Warum steigen mer denn da nicht einfach drüber? Geht doch genauso. Aber ward da wieder zu einfach. Also da hammer nix mehr. Das heißt, wir müssen irgendwo, könne mer da noch uffigehn, oder? Unten war ja nix mehr, oder? Unten hammer nix mehr zum Erledigen gehabt. Zumindest wird mir nix mehr angezeigt. Da brauchen mer, was brauchen mer denn da? Ach so, dann müssen mer das Ding durchbohren. Das hammer erledigt. Da brauchen mer noch Kohle. Brauchen mer das Ding? Aa nicht. Marke, ach so, wird wahrscheinlich da herpassen. Hammer natürlich noch nicht. Das passt noch nicht, ja? Der Bernsteinknopf. Ja, da fehlt aa wieder was. Ja, was tu ich denn jetzt? Da fehlt uns der Schlüssel. Da könne mer jetzt wieder nicht hinter. Wenn ich ihn absäge. Ja, aber mit was? Zum Sägen hammer ja nix dabei. Kreissäge ohne Blatt, ja, das ist wunderbar. Teil des Schlosses. Vielleicht das Ding. Aa nicht. Tja, das ist wieder e gute Frage, Alter. Was mach ich denn jetzt? Müssen mer uns ja fast wieder en Tipp holen. Wie peinlich. Wollen mer das vielleicht machen, en Tipp holen? Machen mer mal, oder? Schauen mer mal. Was tu ich? Mit dem Papierflieger nimm ich den Sand auf. Alter, wie unlogisch ist denn das? Mann, das war doch ein Papierflieger. Auf das war ich ja nie gekommen. Ja gut, jetzt hammer den Sand. Also wie gesagt, manche Sachen sind da schon sehr, sehr unlogisch. Aber zumindest hammer den Sand. Den werfen mer mal da rein. Und öffnen den Tresor. Oh, da hammer das modernste Bosch-Modell. Das neueste vom Markt. Aber gut. Strom hammer sowieso keinen. Dann könne mer ja mal das Ding da aufkurbeln. Verlassenes Atelier. Aha, was is denn das? E Rollstuhl. Da is die Dame. Was brauch ich? Schwarze und weiße Farbe. Um 's Phantom auszumalen. Na toll. Geht's noch uff? Net wirklich. Oder? Na. Ja gut, auf jeden Fall haben wir jetzt die Dame. Und die Dame kemmer. Halt, ganz verkehrt. Da sin mer ganz verkehrt. Wir müssen da rein. Die Dame gehört da eingesetzt, bei dem Kellereingang. So, und jetzt müssen mer irgendein Rätsel lösen. Schauen mer mal. Die geringste nach links und die höchste nach rechts. Die höchste nach rechts. Die höchste Ding is wahrscheinlich. Der König, natürlich. Aber. Ach so. Wie war das? Die geringste nach links. Ach so, die geringste is natürlich der Bauer. Und die wertvollste, der König, der gehört nach rechts. Genau. Dann hammer, wo is denn das da? Läufer. Die Königin is natürlich auch wertvoll. Gehört da um. Aber die drei Dinger weiß ich jetzt net. Der Turm. Gute Frage. Der Läufer. Also im Grunde, ja, im Schach sind im Grunde alle Figuren wichtig. Ach, oh, was is denn das? Die Bilder links und rechts zu vervollständigen. Wie darf ich das verstehen? Ja, und jetzt? Aha, jetzt hab ich das vertauscht. Das schaut aus wie so ein Typ, gell? Ach so, das, ach, jetzt hätt ich gemeint. Ja, das kann ja wieder witzig werden. Was soll das ergeben? Geht das da mehr? Na. Ganz checken tu ich das net. Was is das da drin? Alter, was muss ich denn machen? Die Bilder links und rechts zu vervollständigen. Aber was soll das ergeben? Das scheint ja auch zu passen, oder? Wenn ich das da her tu, das scheint ganz gut übereinzustimmen. Aber was es ergeben soll? Ah. Was? Ach so. Das da schaut schon mal gut aus. Schaut ja sehr abstrakt aus. Was heißt das jetzt? Das stimmt. Jetzt natürlich nur noch die linke Seite, aber das wird, glaub ich, noch komplizierter. Was soll denn das ergeben? Soll denn des sei? Gheert des do vielleicht? Halt, Moment. Ja, es kannt übereinstimmen, oder? Mag ich einfach mal so behaupten. Des is natürlich die Frage, gheert des unten hin oder vielleicht ummert? Ah, des kann stimmen. Aber ich dät sagen, des gheert oben hin. Also so rum. Ach genau, des is e Figur, oder? Schaut so aus. Mit ausgestreckter Hand. Jetzt. So, hämmer des. Und sind jetzt in der Garage. Was, der Bus der Studenten? Ach du Scheiße. Korken. Da fehlen uns noch zwei Stück. Ah ja, des wird noch dauern. Und dann hammer, pass auf, der Bus. Was, mobiles Labor. Natürlich e Frosch. Was hammer da gekriegt? Ein Imbusschlüssel. Wo sind die? Mitglieder der Studentenvereinigung der Phantomjäger. Ja, da wollten se aber groß hinaus. Was, mit einer Feder könnte ich das Schloss am Halsband öffnen. Was is denn des für e Schloss? Was, mit einer Feder? Hab ich? Ich hab aber keine Feder. Und am Reißverschluss fehlt der Griff, Alter. Da schau her. Ready to kill. So, was war des jetzt? SOS oder wie? Sonst hammer nix oder was? Schaut nix aus. Na dann gut, gehn mer wieder. Zumindest hammer jetzt wieder eine funktionierende Säge. Und einen Tresorschlüssel. Und einen Imbusschlüssel. Des heißt, wir können Imbus, des war da im Treppenhaus. Pass auf, was kriegen mer da? Einen Reifen. Auch Rad genannt. Was auch immer ich mit dem Radl tu. Pass auf, da drin brauchen mer Farben. So, dann tun mer mal da die Flak sageln. So, weg damit. Und haben einen Fahnenmast. Da fehlt uns was, da fehlt uns was. Da hinten haben wir jetzt einen Schlüssel. Mal schauen, ob der aufgeht. Aha. Eine Metallsäge, haben wir doch. Weg das. Ha, genau, chirurgisch am Fuß entfernt. Eine Fußfessel. Gut, wie schaut's aus, junger Mann? Ich muss die Rose vernichten. Und wie vernichte ich die? Mit der Granaten. Vielleicht anzünden. Nein, nicht. Oh, beschissen. Aha. Scheinbar pennen die alle ei durch den Duft von der Rose. Wir natürlich nicht. Oh. Wir brauchen einen Tresorschlüssel. Hammer natürlich wieder nicht dabei. Oder? Das Ding? Aa nicht. Dafür brauchen wir, was is da? Zugangskarten? Hammer ja nicht. Eine Banknote. Und ein Griff. Was, auch Slider genannt, okay. Das heißt jetzt, pass auf, jetzt muss ich mir erst mal, unser Inventar is brutal voll, oder? Ich kenn mich gar nicht mehr aus. So, da hammer erst mal die Dollarnoten rein. Dann werd die schon mal weg. Und kriegen dafür einen Korken. Wo war denn der Bus nochmal? In der Garage unten, gell? Das heißt, wir müssen wieder da außi. Ach so, genau, da war das. Eine da. Damit das Inventar leer wird. Und da brauchen wir, Moment. Da brauchen wir noch Feder. Allerdings können wir das da öffnen und kriegen die Marke mit Datum. Die wiederum, müssen wir wieder zurücklaufen, müssen wir beim, oder bei der Bank, oder? Ja, langsam verliere ich die Übersicht.